السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yang kami hormati dan muliakan Bapak Kadus atau Kepala Wilayah Bumi Gora secara khususnya. Yang kami hormati bapak-bapak tokoh agama, tokoh masyarakat, ayahanda, ayahanda kami tercinta. Yang kami hormati para asatiz wal ustazat serta jamaah pengajian Nuzulul Quran rahimani wa iyyakumullah. Ya ayyuhan nabi, wahai nabi. Tadi bumi dipanggil, langit dipanggil, mangkin nabi dipanggil juga. Ya ayyuhan nabi, hasbakallah wattaba'aka minal mu'minin. Al-ayah. Wahai nabi, cukuplah Allah sebagai pendukungmu, sebagai penolongmu. Wattaba'aka, dan semua pengikutmu. Walil mu'minin, dan semua orang-orang yang beriman. Artinya, dendeq endeng pendukung, dendeq endeng pengikut oleh dengan lain. Ini kata ulama tafsir, Bapak, ayat politik nih. Ini ayat di dalamnya ada ilmu politik. Coba diperhatikan, tiang-tiang bongkar. Kenapa ulama berkata bahwa ayat ini adalah ada ilmu politiknya? Ndeq kapeceket berpolitik, Bapak. Ini kan kata ulama, tiang baca di tafsir itu. Ini kata ulama, ayat ini adalah ayat kalau kamu ingin pandai, ceket mengilmukan ilmu politik. Perhatikan ini. Ya ayyuhan nabi, wahai nabi. Ini kayaknya nabi diajarkan berpolitik oleh Allah. Hasbakallah, cukup Allah sebagai penolongmu. Cukup Allah sebagai pendukungmu. Artinya, kalau kita ingin menjadi pemimpin, ingin diikuti orang, minta dulu agar Allah menyetujui tentang keinginan kita. Hasbakallah. Dendeq endeng pedapet leq seninan. Ari, kenyalon jari jenderal, oh, setuju, oh, setuju, kakak malik jari seninan jenderal. Oh, nah, itu jangan. Kepada Allah dulu. Pertama, hasbakallah. Minta kepada Allah. Bagaimana caranya minta kepada Allah? Ya, salat. Salat hajat. Bermohon kepada Allah. Semakin kita salat hajat, semakin dereng perasaan te mele memimpin, semakin dereng perasaan te mele berpolitik. Oh, itu artinya bagus. Berarti pelungguh niki didukung sudah oleh Allah. Nah, kalau sudah didukung oleh Allah, naik lagi yang kedua. Wa manittaba'aka. Dan minta juga dukungan ittaba'aka, kepada pengikutmu. Artinya, solidkan dulu pengikut. Ini bukan tiang mengajar niki, nunas ampure siq beleq-beleq kepada semua jamaah tiang yang alim, yang hebat ini. Bukan tiang menggurui, bukan. Ini tiang sampaikan ngandikan ulama bahwa di dalamnya ada ilmu politik. Ya. Wa manittaba'aka, perkuat pengikutmu dulu. Pertama, minta dukungan kepada Allah. Setelah Allah mengizinkan, yang kedua adalah solidkan pendukungmu berapapun itu. Ya, kena wa manittaba'aka. Kalau pengikut kita saja berabe, mimpi kita akan lolos, lulus, jadi mimpi. Kuatkan dulu pendukungmu. Maraq tiang niki, jamaah sekalian, jamaah tiang, jamaah kita di majelis itu ndak araq macam-macam lain. Lain. Zikir, zikir. Jamaah ziarah makam, ziarah makam. Ndeq naraq kena, "Ah, aku jaq ndeq ke ziarah makam, aku jaq mele lalo meken," katanya. Ndak ada itu. Solid. Nabi sallallahu alaihi wasallam solid para sahabatnya. Perang, perang. Kan kita 100 orang, ya Nabi. 100 orang. Itu kaum Quraisy 1000. Bani ndeq? Apa kata Nabi? "Wa manittaba'aka, hasbakallah." Allah penolong kita. Allah sudah mengizinkan kita, walaupun kita dengan 100, tapi mereka dengan 1000 menang. Menang. Itu kan di ekspedisi Badar itu, Bapak. Peperangan Badar itu kan 100 berbanding 1000. Menang ndak? Menang. Menang. Kaum yang sedikit memenangkan kaum yang banyak. Kenapa menang? Satu, wa manittaba'aka. Pengikutnya kuat. Lamun kuat pengikut Bapak, dakan jaq lengi perjuangan pasti menang. Misalnya nih, tejual tuak, laguq sepakat tejual tuak. Pasti laku. Lamun tejual madu nane, laguq ndeq de sepakat, araq mele jual madu Sumbawa, araq mele jual madu Dayen Gunung, ane madu Dayen Gunung be tejual. Ane jaq madu Sumbawa bae. Ndeq de sepakat leq pengikut, ndeq niniq laku. Laguq mangkin lamun sepakat tejual tuak, tuak mbe, tuak Dayen Gunung jual, tuak mbe, pokok tuak wah jual, sepakat, sepakat, jari. Coba serius, Nabi Yakub, Bapak, kalah dengan bije. Bau siq tetipu Nabi Yakub alaihissalam siq bije-bije. Kenapa? Bijenya Nabi Yakub niki bersatu. Bersatu padu beliau. Berembe tante akalang, jamaah sekalian, padahal iling. Nabi Yakub, kata ulama, tidak ada nabi, tidak ada manusia yang diterima sujudnya di planet bumi ini pada saat itu, kecuali sujudnya Nabi Yakub. Tidak ada doa yang ditolak oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala kecuali doanya Nabi Yakub pada saat itu. Toh juga kalah siq bije-bije niki. Napi taoq kalah? Akalang niki ayahanda. Bau siq pisahang Nabi Yusuf dit Nabi Yakub oleh semeton-semeton Nabi, oleh semeton Nabi Yusuf ini. Dipisahkan. Nabi Yakub pun berpisah dengan Yusuf sampai 23 tahun. Bahkan ada ulama berkata sampai 25 tahun berpisah. Mampu siq pisahang Yusuf alaihissalam dengan Nabi Yakub isiq semeton. Kenapa? Karena semeton-semeton niki kompak, maka 10 kompak. Ate kembeq Yusuf nane. Teteh. Teteh wah, mateq, dendeq mateq je. Dendeq mateq je. Tekembeq, teteteh. Angkaq laguq mbe leq teteteh. Mus mupakat. Demen mupakat niki menintat nane. Nabi Yusuf niki tetamaq ojok sumur. Masalah mate atau ndeq ya terserah, pokok tetamaq ojok sumur. Sepakat? Sepakat. Ndeq naraq kene tamaq ojok gua, ndaraq. Tamaq ojok ni, ndaraq. Sepakat tamaq leq sumur, tamaq leq sumur, sepakat. Pokoknya si penting sepakat. Sai sepakat, pengikut julu. Dendeq beng araq pendapat lain, pengikut sepakat. Wa manittaba'aka. Niki dalam ilmu politik. Lamun araq pengikut sebuah grup, kelompok, retak sebiji doang, pori-pori perpecahan, dan itu niat hajat tidak bisa jadi. Ini yang isi daripada ya ayyuhan nabi hasbakallah wa manittaba'aka. Angkaq lamun temele sukses, sepakat. Walaupun siq lalon perjuangan niki barang lenge. Temupakat beli alat gendang beleq. Dit temupakat bangun santren, mbe becatan jari? Gendang beleq. Gendang beleq. Kenapa? Ndeq naraq anu niki. Ndeq naraq permasalahan. Pokoknya alatnya sudah. Lamun musola aja kan, araq siq mele bangun musola betingket, dendeq betingket, meni, mulai wah retak. Makanya tidak ada satu rapat majelis yang dibicarakan itu adalah perjuangan Allah dan perjuangan agama, kecuali majelis itu dihadiri oleh iblis lalu meretakkan. Nah, lamun de mupakat beli alat kecimol, alat gendang beleq, ndeq ni iblis tampil tun. Momot wah iblis. Pecat jari yang enggak niki. Jamaah? Nah, itu. Ini ilmu politik pada ayat ini. Pertama, ya ayuhan nabi hasbakallah. Yang kedua, wa manittaba'aka. Yang ketiga, kalau engkau lulus, nak wahai nabi, kalau engkau ingin sukses, wahai nabi, walil mu'minin. Minta juga dukungan kepada orang mukmin. Minta juga dukungan kepada orang mukmin karena watak orang mukmin itu setia. Nah, niki kandungan ayatnya adalah kandungan ayat politik. Makanya jamaah sekalian, hafizani wa iyyakumullah, Allah mendukung kita, pengikut mendukung kita, semua masyarakat, orang-orang dekat kita, kelompok kita, wa manittaba'aka, pengikut-pengikut pelungguh niki solid kompak. Cari lagi ke, apa namanya, ring ketiga, yaitu walil mukminin. Ayo dakwahkan mereka mukmin, menin tante mele, menin tante mele. Wah, jarin, wah, jamaah sekalian. Jarin silaq. Insya Allah jarin. Bangun madrasah, bangun masjid, bangun musola, dan tiang juga mudah-mudahan sih bisa seperti itu, jamaah sekalian. Semua kita bisa, mudah-mudahan. Nah, niki ada ayat politik pada ayat yang berkata, "Ya ayyuhan nabi hasbakallah wa manittaba'aka minal mu'minin." Al-ayat.